Lea Sofia Fia, Lea Sosalene, Ia Tatou Tapua I lo tatou ali e tele lavaso, e tupu ai tinga, a ole nei la vaso tatou te file mu. Le aso e pa ia, ele ngalue ai, ai tau o aso e se, e ngalulue ai, e sili sili lava, le nei aso lelei, e tupu ai, mana tu ime a ilunga. Ia tatou fia fia, iona I tula, Peiole a matanga, o aso ilunga, Yesu ia e alofa, ai uleola nei, ia ta mawai, ma o e ile na nu ulelei. I ia lava oe lo mātou watua, whala ei oe le vi inga, ma pale oe le vi inga, awa o oe ole atua e te awhio I le vi inga, wana o oe to atasi e o vai. Si e o mātou loto I le nei tae ao, whapale ina lo usuafa pa ia e whaavau lau. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa I. Mātou whaftai, mātou maua mai le nei tae au māta ngofie o le tae au lo usapati o le amatanga fu o le masina lona tonu o le nei. Tau sanga e whaftai ai o mātou loto I lau tau singa ma lau whaamalo longa. Ma eo lo wanga le leilo mātou atu. Mātou whaftai a te oilo mātou toma. Haleluia ona o manuia whelanu lanua I lunga o le ainga o lau o ona malunga o utangata. Mātou whasoina le areto ma le waina I le nei tae au. Mātou wala au le aiso mātou malosi e le aiso mātou iloa o se mea. Aua mātou iloa o oe to atasi tama. Haleluia. E ala ilo wanganga pa ia fua ina mai. Lea mātou te mala au mafuta mai mātou whapul mole le nei tae au. Tau ina ia whao ngā I mātou le ia le me whina ngalo ia I le nganga pa ia. Whaia le mea e te loto whina ngalo ia ilo mātou tama. Tasi mai a tātou malau a whio ina nei tae au. Whamanu ia atu fo I le ia le mafuta mai na ia mātou a ingai upenga ta whailangi so staimi. Maua nei whasoa. Ia I umea uma I lau vi ona o Yesu. Amene, ma mene, ma mene. Ia vele li tae au le. Po le aso sa mua fo nei o le masina, I le aso mua fo nei o le masina o mati. E whatalo whai le nganga wha o lalo suafo Yesu Kiriso lo tatou wali I maro tatou whaola. Whatalo whai sio tatou ainga ao anga I mailunga o upenga ta whailangi. Talofa lapa. Ia malo le so I fua e la o moa. Whamanu ianga le atua I lo so I fua ma lo wola vai. Ia malo le folau le nawa I aso. Nei wa tatou moa. Aleluia. Ia le amatangone nei masina. Ia tatou te tau whai whaaftai whaatasi whamanu ianga le atua. Ua tātou maua le anga le lei sili ese o le atua. Ia, anu ia sa mo nei.
Haleluia, ia malu fo tai au la tau ia, le se me fa pole inai, pa o me fa tai i le atua, o ia la ve to tasi. Haleluia, tātou te ole ma pala au ia, i le tau, i le timu, ma le matangi, ma le savili, ia ngata fo leo ngā ruenga whaasala veia le olo le angole feta lenga, wana o le atua tātou te mawhai e me o mai fisoa sori mai. Ia maanga le lei mai ia te i tātou, i le lei lai tū la. Ia i le anga le lei o le atua. Tātou whaasona le tau le a reto ma le wai. Haleluia, ia pio tātou whaalonga fo le mai aso mai. Haleluia, i le awina mai o le a reto i le whaife au. Ia whaamalosi i le au auna le atua ia aper amo. Haleluia. Ia lele, ia lele la tau, ia nga lele ia tu le atua, ma fesoso le atu le atua. Maua tātou tu sfai tau mai le lua. Lua le Samuelu alom tau poe fitu. Au lono fai upu lea e se fulu ma le wha. Ia whatalo fatu tātou ainga o angai mai lunga upe ngata fai langi, ma lore soifua. Ai la ua maua fasoa lei a Luka Sanerivi, talofa la. Ia le li i whamanu i atu le atua i sio tātou ainga. Ia, fai mena le fai upule sumare tonu ma sumare wha. O ia lava na te whaia se whale molo wingo. O te whatu mawina fo ile no fuali i ole malo e whaavavau. E whaia u mona ta maa, sfuru wha, e whaia u mona ta maa, e whai foi o ia mo watari, a ngā sala o ia uti a oa i atu i a te ia male sasa tangata, male tā tangata. Ai le ave eseina ai toi a mai me whai pasu lima, ai le ave eseina lo ua lofa i a te ia. Pei ona ou avesea i a Saulo. O le na ou avesea i o uluma. Ia leli. Ai le avesea lo walofa i a te ia. Pei ona ou avesea i a Saulo. O le na ou avesea i o uluma. Ia leli. E whaatanga e le atua leisi tangata. Amene, Ioane Samoa ta alofa lava. Ma lo le soifua, ia ma le ifua maia ma ala i whaangunga le lei. Praise God. E tā pena e le atua leisi tangata. E au mai e le tofutofonga pe sasai oe pe a whaale tonu oe ngā luenga le atu. Tofu oe ngā luenga le atu. O le tape nanga le atua. E saunia e le atua. Haleluia. Pe awhai e whaale tonu ia lona atari. O le tala ia tāvita, ma le miti na whai a tāvita, ma le tala noanga tāvita, ma le atua. Ma le au nā le atua o nā palu. O nā tano. Ua mana o tāvita na te whaia se whale o le atua. O na langona ia. Ia. Saulo leo nā tano tango ia tāvita tau iai. Ai whamai ia. Ai whamai tāvita. Ai whamai nā tano. Vai oe. Whai loa o lo ia te oe le atua o mea umalawa. Ua e loto e whai. Ua e loto e whaatino. Whaatino lo wana ia te oe le atua. No le ase isi teimi. O le teimi e. Te uto e saule tau. Le ai tā vita. E te le whaia le whale o le atua. O le fi au le atua o wato e ave a nā tāno e tau i a tā vita. Te le whaia le whale o le atua. Le lai au mai e le atua le fi au le. Hallelujah. O te whaatuina so lau whanau. So lau whanau o le tangata e toa tasi. Hallelujah.
e whaia se fale moa u e whaababau. Ia tātou te mawhauwhau uma ia Solomona, a o le ata Solomona. O le ata Solomona o le whaatuina mai o Solomona, na ia whaia le fale. A e le whaababau le fale lea. E le whaababau le fale lea na whaia Solomona. E le whaababau whai Solomona. A o lotalo nore tuspa ia e ala ia Iesu Keriso. O ia na au maia e le atua na te whaia se fale mo ia e whaababau. O le fale e le whaia e lima o tangata. E whai le whaatusa mai le langi o le whaatusa lava o le li. Ia le li o oe. O a uma i tā ua uma. Ia o upula ia le ua whai. Hallelujah. E whai o ia mo uatali. E whai a u mona tama. A leu stai mai i atea. O te sasa. A toa. Peo tato whalonga whai pule e sufa. E whai a u mona tama. E whai fo o ia mo uatali. A ngasala o ia o te oa i atu i ate ia male sasa tangata. Male tā tangata. O e vai le awala e. E whaasala i tangata. E sasa e le atua. Hallelujah. E whaasala e le atua. E au mai e le atua tangata e sasa ai. Ni ia le li. O lou soifua ma lou mautinoa. E whaatanga e le atua le istangata e sasa oe. E whaatanga e le atua le istangata e whaati ngā i a te oe. E whaatanga e le atua le istangata. Hallelujah. Praise God. E tofo a ilo o langa kerisiano. O le menata o le sasa mai a le istangata. E awina mai e le atua. Whaangon whai pasu lima e te maua e le maa na i ole. Ai le ave esea. Ai le ave eseina lo ua lofa i a te ia. Pei ona o ave esea i a saulo. O le na o ave esea i o luma. Di ia le atua. E ave ese le atua. Aleluia. Pro e sasa e le atua. Aya. Ai na te le ave esea. Pe ona ia ave eseina i a saulo le no fuali i mai a tavi. O ave eseina e le atua le no fuali i a saulo. Ai fa pe ona fatula i a ilo natali i o tavita. Di ia le li. I le olanga atua le no fua i ngā saulo. Na ola mai e tamale ngo ia apineru. Ia e tau fia mai ma. Na soifua maula mai e tamale talo Solomona tavita talofa lava. Na soifua mai e le tamale ngo ia apineru. O le unua ita i au lea ili tonu o Israel. Na unua i tupu saulo. Ona ia au mai leo le atali i o lona uso. E whai mana au auna o apineru. Na matuawa ai apineru i leo langa o tāwita. Leo langa mamalu ma leo langa tau safia, leo langa solia o tāwita. Atoa malona loto i le atua ma le vala au na whaalongo foi. Haleluia i tala saulo o vala au i a tāwita o oe ea lea lo uatali. E te whaia e oe mea sili ma e manu malo i tāwita. E le ai a seisi e nofo i le nofo ali. Wana o oe lau. O upua e na whaalongo i eisa. O tō fia oe le atua e whai matupu ia Israelu pe ama vai atua. Aia e alofa i lau whanau ia e alofa i lau wainga. E whapena fo i a Ionatana au whaita la a Ionatana. Na tatala mai e le loto i Ionatana e sauai fo i upuia. O oe e umalo uta maso so oma oe a uma oe fito aso so oma. O
Sa afinga ia o iona tana. Hallelujah. Ile la whainga woma tāwita. A o oe te whaima tupu o Israel, we te taita ia Israel. A wā oi a te oe le atua. Whatanga e le atua apineru. Ea. Hallelujah. E tofo a ile malosi o tāwita. Hallelujah. O nisi mea o apineru. Hallelujah. E teimi a ono nofo ile la o ai. Hallelujah. E whapea ai o nā tāna ua. O le nofo ia le nofo. Le nofo o tāwita aisia. Ua whaatonu e o nā tāna tāwita. Whai le mea lai manatu iai. Ai whaitalia o ia matala noa malono tamaa. I ia le li. O le whi aure nei tae au e whaatanga e le atua le tangata e sau. E pe fōringa mai e whaaso e sā i a te oe. Fōringa mai e sau e whaaleanga oe. A ia e mataala o polokalame le atua. A o whaatanga e le atua apineru e whaiwhai upu ma whaiwhai tala o ia le na te usu ia saulo. Ina ia tuli a tāwita e whasioti. Tuli tāwita e whasioti. O le ala le ale atua ua ave ia saulu whaatasi ma apineru. Lale ua oti saulu i lunga o le maunga o ki le poa whaatasi malana whanau. Aia, o loo whaatoto ina e le atua tama leo apineru. Hallelujah, se iwa ai apineru ile matautia. Hallelujah, se ifai pea apineru matangata. Hallelujah. E against pe whasawa, pe whai o ai tu ainga me ia tāwita. Di ia leli. Lewa umahatu saulo. Ua oti saulo. Aya. Ua nga i mai apineru e whaali lana toe o so whainga. Malona toe malosi ma mea umana te whaia. Hallelujah. Praise God. Whatanga fo i ele atua anua i lona malosi. Pena tātou. Tō tele tangata tātou wa ai atu i ai. Sole. Tangata whale anga mea. O tangata tau whai. O tangata mata sawa. Wha sawa. O tangata tau whale anga. Lo wainga. Ua tā pena e le atua le isi tangata. E tofo ai le malosi. E tofo ai le manu malo. O le atua nai lo wolanga ma lo wolanga ma o tato wolanga. Ni ia le li. Ua matua o ia. Hallelujah. Ia apineru iona o onga o le mana. Onga fo ile o apineru. Ia whai o ia matupu. Ala e toto ele tamai tite to atasi. Ua ave apineru tamai tile le itu isai. Ua le nofo i peni a mina. A ua ave mamau. E whai mai e le nofo ali i. Ole ainga o sa peni a mina ato ama Israel. Ua whai pea apineru matangata whaalave i atavita. Whaatanga e le atua le istangata. Whaalave i lo wolanga. Ina se iwa ai i le mamalu o le atua, se eva ai le matautia o le atua, se i o tātou tilo i le sili ese o le atua. Praise God. Apineru le lena tua i tā vita mawala au apineru. I le ana i atu lama ma le maunga o sifina anga iai. Ua tu mai apineru i lunga o le maunga ma wala au mai ia apineru. A o lai mo moe alu atu wata avita au maile. Au maile tao ma maile fangu vai o le tupu. Apineru o oe se toa. Inisi upo o oe se taita ilelei. Apena na wala au ia te itato. Hallelujah. Pe au ina whamanu wia le atua ia te oe o ame ui mai el tangata aia.
Fatu e sauni e le atua le isi tangata. Hallelujah. E tofo ia te oe. Hallelujah. E ala mai ai le asia singa le atua ia te oe. Lea taimi. Ma lea taimi. Po o a mai oe. E sasa fo i ta ua e le atua. I mea ta te sise ai mo ta wha le tonua. Ele ai lava se tangata soifua mai tino ele ai se mea e wha e a toa ai. O i tātou o tangata angasala. O i tātou o tangata whaale tōnu. Hallelujah. Are fe awana nei tae o e whaatanga e le atua le isi tangata. Ina ia sasa i ate oe. Ia whaa. Tinga ina i ate oe. Hallelujah. E whai upu i ate oe. E whai i ate oe. E sawa i ate oe. E whaatele tala i ate oe. Male ngā ruenga le atua ma lou wala awina i le ataimi ma le ataimi. Mary pata avao so au utalo falava vi elele i malo le soifua. Ia ole areto ma le wina o tato oi e whaatanga i le atua le isi tangata. E ui mai ai le atua, praise God. E tofo i ate oi. E whamai le atua e sasa i ate i tato pe a tato wangasala. O le whaatatau o le whaataunga atoa o le atala o le teimina ave ai Israelu na sasa i le atali o le atua o Israel o Utah ma ave anga i papelo ria le tangata sa faimu. Hallelujah. Sa numero tasi i le anganga o le li sa ta atia i to tonu. Hallelujah. Le whea ngai ngā le atua o Utah pangalea ia ua le usta i Utah. Ona ta pena i le atua o le ta feanga. Hallelujah. E pe ona whaata fea ai o le sasa na le atua o le tofonga na le atua na ave ese ai uta e whapena i ate o e whapena i ate e o tofo mai le atua i ala ese e angi mai matangi vale o le soifuanga nei fita ia ima oe a e nofo ma e vava a o umar foi mai le atua o te sasa ma whaatonu i le atali i o te alofa ia ni ia le praise God. Tala fo ia tu sia. Hallelujah. Falinga le mata upu e tolu alono fai upu e sfuru male. Upu e loa sfuru. O te sasa ma whaatonu i le atali i o te alofa ia. Ina ia vili ta i e salamo. Selemana ia a. Ia vili ta ia tu mau le salamo i lona loto. Ma fo i mai i le atua. Ia leli. Ele le i le atua i taimi umala. A pineru lea. Wa nga i mei male au tau e nga i mei maanai ma male au tau. Wa lato feiloa i ma au na ta vita o io apo apisai. Ia ma isa ma yuta. Aya nga i mai ia tama o a pineru. Ha male au tau o peni a mina ma Israelu atoa. Hallelujah. Pino feto o tangata le o sauni e le atua i teimi uma e sasa. Hallelujah. Vi ia le fati ngā ma mea uma. Praise God. Ai fai oe ma whaamanu yanga i tangata la. E fai a uma whaamanu yanga i tangata na. O oe tawhea tua i le manuia mai le atua e manuia i tangata la. Wafo i e fiu e sasa. E fiu e fue, e fiu e fai ei whainga. Aia, tawhea tua i le manuia. Tawhea tua i le angalelei. Tawhea tua i le matangofia. Ua oti sauro. O le ale isi me whai o ta vita o le tupu e te tauntula. Aia, ele e tau ma whai mai a apineru. Ia wha le anga. Hallelujah, sau apineru ma le au tau. E whapena la marata o te le tau ma whai mai i ale a nganga whasala vei. Hallelujah, malo uso au auna marata, malau o ma so se tasi au taftafa o lau ai. E tau ma whai e whale anga oe. A olo o ia te oe le manuia o le atua, oe o le tangata manuia. Hallelujah, e whatanga e le atua tangata la e o mai e whale anga, e o mai e whai, e o mai e whasa wā ia te oe.
aua tapena e le atua o he fai ma whaamanuianga i tangata la. E manu a ile loto le tangata la whapeleanga le tangata. E a mio atua. Leanga le tangata e wheoa i ma le atua e tau mauna te uu mau whaamanuianga le atua i lona loto. Ma mea uma e whialua i. Hallelujah. Wa faile taua, wa iloa e apineru, ele ai se ava noa, oile au tauna, ane paune wana iloa, wa fasolo le au tau wa saulo ile vai vai. Au wana ma aile malo si anga o le au tau, ae toala ititi le au tau wa tāvita. Na ilo le au tau wa saulo. Lea sau faalango lango apineru ile malosi, aya e whaalango lango tā vita i le atua. Ta wainga, o ile e te whaalango lango i te imi uma. Hallelujah, e sasama i le atua i a te tato. O i te whaalango lango i a ipe a whai, e saunia i le atua le istangata e ala mai i le tofu fonga le atua po o a mai lo malosi. Po a mai lo tangata au auna. Po a mai lo tangata ngalue ma lo tangata tautua. O a mai oe. Ia le peno fata te mana ia. Lo fonga ma tātu whai le nei tau le areto male waina. E te tau mawhau te ai ai. Ina ia o maua se malosi. E sa mali ai mo ngā luenga le atua. Ua sala lau peni a mina ma le au tau. Le ta ita i ai apineru. Hallelujah. Hallelujah. Ua sola apineru. Hallelujah. Ona tūle o apineru i lunga le maunga ma vala au mai ia Ioapo. Ioapo e sanga ai e le pelu. Lua le tusia. Samuelu ala mta upe lua, a lona fa upe lua sfuma leo. E sanga ai e ale pelu. E te leilo e u ina o ona. Whaalongo i tala ua matala mai al tangata wana la ngona. Hallelujah. Le manuia la iata vito, le manuia le ua tafe mai. I shall never fail. Le whaamanuianga blessing i lunga o tāwita. E le mawai. O le whapeo sauro rona nofo i le ainga tupu. O le whapeo. O le tamale o apineru. O ia o le taitai au marosi. O ia o le urua i taitai au. Hallelujah. O lo o nofo. Wawa ia to fo i le ainga o sauro. Ato no e whaia matupu. Iyo, o le langona le ma le anganga leo apineru. Hallelujah. E fai ia matupu. Ai le ai. Praise God. Wana ma ai ile tu lai mai o le malosi ma le whaau unga. Hallelujah ile ainga o tāwita. Ua wha te teleina. A o le ainga o solo. Ua ta wauna le ai semea. I ia le li. Praise God. Was sola apineru matu mai lunga le maunga ma vala au mai le leo tele. Ioapo e sanga ai e ale pelu. E te leilo ai uina o ona. Wa iai se la ngona. Hallelujah. Ua pai i ai le atua i le loto apineru. So apineru le lenta pena i le atua. Hallelujah. E tofo ai tā vita. Whātasi ma saulo. Ma le tūlanga sai o le taitai. Au ma le tupu. Aia. Lae sa vali mai a tangata o le atua. Lale sa vali mai a le atali i o le atua. Lale iai lava wha manu ianga i le atali. Olo o iai pēr le suau o i langa whangu nifo. Olo o iai pēr le suau o le whau unga na te la ngona le atua. Na te la ngona le poto ma le malama. Na te la ngona le manu malo. E le mawae mai le atua.
Haleluia. Haleluia. He uina ia langona, haleluia, praise God, le whatau te e mai o. Haleluia, o Saulo ma apineru ma le au taua Israel. Aina sa vali pea ta vita malona talitonunga. Olo o iai le atua e mua ma muli ma o ngā totonu. Olo o i loa e ta vita, olo la tau vivi ma le atua i teimi umai. Pei ona tau vivi o le angelu ma Jakob. E whapena le anga e ma le mauti noa ma le talitonu o ta vita. Haleluia. O le atua o lo la whafsanga e nei mea umai le angi mai o le matangi. O matangi vale o lo anga e mai to tonu ia apineru. Lele watu apineru ma wala au. He sanga ai e ale pelu. Yo apo e te leiloa e uina o ona. O a whea te whai atu ai i taurele e foi au ale muli mai i o lato uso. Ewa ile wailo e apineru o uso i o le au o Israel wa ale whanau le a Jakob. Whanau e to atasi a Jakob i e Israel umalava. Reupena, Simeona, o Levi, o Yuta, o Isakara, o Sepulona, o Tanu, o Nafatali. Hallelujah, praise God. Ia anga mai ai i tama ia, hallelujah, Asera, i kato, hallelujah, Josefa, Beniamina, se funu lua tamaiti. Hallelujah. O le whanaua Israel, o le whanaua Jakob. O i lātou o le tino e tasi. Hallelujah. Ai o le tau mo whaimau i o le nganga whaasalane i a te oi i a te au. O i tātou a o tātou i le tino ke riso e tasi i tātou. Hallelujah. Ia o nei vai tau lama fo e pe ia o tau lama o isinu a pe ona iai ia. Hallelujah. Ia fi aina i o itu ainga ia se fururu a o ito tonu o le nu o le folafola. E whapena fo i ekalesia. Whapena fo i tautu lei ekalesia. Whaali apo ai e mua o ai sila tala i esu au se fia sili a te autou. Whai ma autou au no se fia mua. Whai ma muli. I aleli. Ma nei a lalo langona mo langona mata langona le upua le atua. E te manu malo ai. E te soifua mauti no ai. Tātou te whalongo e si ufufonga o le anganga pa ia o mo moli mai mo i tātou. E wha malosi ai au, e wha malosi ai o, e wha malosi so setas. O e o muli ma fia i leli. E le leile atua i nei tae au. Praise God. Ia leli. Ualu ia. Walu apineru. Lo wainga. Pina ufa atu. O oe manuia ai le tangata lae. Sasa mai ia te oe. Lae fai mai ia te oe. Le anga o le tangata na whaatanga e le atua. Hallelujah. E fai upu mai ia te oe. Na te fai tala mai ia te oe. Hallelujah. Ala le kotoe savali mai apineru. Wala ngona e apineru, ona mawhau le o apineru, ole a alu ia, ole ato e fo i a tāwita. Aisea, wa iei fo ile masei o apineru ia, ispo se ta mai fea ia mea uma, mai le atua. E ta pena ile loto apineru. O ile taimi e nofo ai tā vite le nofo inga le nu o le atua ia Israelu atoa. Awa o le atupu tā vita na o iuta ia. Awa tā pena e le atua, hallelujah, le awala, hallelujah, spiliki ai, malu ese ai apineru matotonu, hallelujah, o Israelu, ai fo ima ia tā vita. Tā pena e le atua, le tangata na e te ita iai.
Ua tā pena ele atua le tangata na e te whaiwhai upu ia. Ua tā pena ele atua e te manuia ai. E whaatafe mai ai manuia i a te oe. E whaatafe mai wanga o wha manuianga i a te oe. Hallelujah. E te mafuta ai. Ina ia e vai. Sa whai oe ma sa whai tangata o apineru masasa. Pe o le tala le atua o te whai al tangata masasa e sasa ai oe. Hallelujah. Ole mana onga tari liu, ma ta fo i le atua, ma sa uni le atua, le tangata whai sa uni le apineru le na au mai sasa i ta vita aia. Watili va ai apineru i le mamalu fa a uina o le atua. I lunga o lana au auna o ta vita. Lala wato e fo i mai apineru. Hallelujah. Fa o Sofia, hallelujah. Sa tau mo whaila va apineru e. E whaisi whainga i le malo peni a mina ma le malo Israel. Walu apineru li to olua o saulu. Lo ia i tangata manonofo ma le to olua o le tupu. Wa ila leisi tupu o na uanga i mai o le whale tua o le tupu. O le mafu anga fo i lea. Hallelujah, praise God. O le ave ese e ta vita o ave ese Solomona o lo na uso atonia. Ona ola na tala na saui mai lona tina. E mana o e vatul teine lea. Hallelujah. Na au mai ele nu. E whaima to olua o tā vita. Se whaipe mau ai se malosi o tā vita po le ase isi. Aele ai. Ele iloa e tā vita le teine le. E mo i sa fofo le ulo o tā vita. Sa masas tā vita pe sa fofo le tino o tā vita. Aele iloa e tā vita o le tala le altus pa ia. Lona winga ele i whai a inga ma tā vita. Ele ai lava se mea na whai e tā vita. Ale wala tulo na atari atonia fa mai a mai e late no nofo. Tatu. Le ana fasioti a Solomon. Hallelujah. No fatu a tamalelei. Etelelei. Ai a tamaleanga. Ete oti. No o ai. O le whaaring mainga o lona sau e whaali mai lona tama matua mano tu ai ngata ia. Hallelujah. Na whai atu ai lota Solomon. Fasioti le tangata lea. Sila fia e Solomon. Le tata ai le avea o le istangata ta pena i le atua le istangata. E o mai ai i le fai. Fasa wā. Mea uma o mai le ta sa valinga maleta. O le atau apineru o le atau le tangata ua fo i mai i le atua. Wai tangata sa fai. Wai tangata sa fasa wā. Wai vai tangata sa fatautala mai i le ngā. Ia tā vita marangalo. Lele ua fo i mai apineru. Fo i mai malona loto. Au mai atoa le nuk na faseina i ona mafufonga mana tala Israel papeni ami. Lele ua au mai ile lima o le tupu o tā vita. Hallelujah. Praise God. Le tangata sa sili ona fai fili mai ia tā vita. Aya. Lele ua fai tā vita ma awala e tafe atua i le manuia. Fa au ngae le atua. E au mai ai lo na atali. Lele ua sau apineru. O le ata o tangata ua fo i mai e talia Yesu i lo na loto. Talia o tā vita o le talia leo Yesu Keriso. Le ata o tā vita ma apineru. O le ata o le tangata ngasala ua fo i mai ia Yesu Keriso. Talia Yesu e fai mali i mafaola i le loto ma walalo ma le loto salamo. Ua fai tā vita ma faa manuyanga e tafe atu ai le manuia i le olanga o le uso. Ia lele. Ele le atua. I taimi umala. Samoa. Le aingo le fatotua ma le aingo Keriso. Ia lele. Whapenau tato wa ai le ngala lo o amea uma te wa ai i le tau whai o lowo langa e wa ai. Hallelujah. Ua saputu mai le anono ai.
e whaatanga e le atua le isi tangata. E tofu ai oe. E tofu ai ia. Praise God. Mamalangana ma hoi New Zealand mal matou a inga le vai ason te atu nei. Hallelujah. Na ma hoi le maliu o stasio ta mao le matou e kalesia i New Zealand. O stangata ina a matautia. Lona whasa wā mai le kalesia. O stangata e matautia lona whaiwhai upu. Ola whaiwhai. Ile ekalesia. Teilo e whātonua uere atua. O tangata lea. Nā mai ea. Nā mai e lea atua. Whāsanga tau atu ia te oe ma le ekalesia. Whawhena iloa. Hallelujah. Wan waso ai sau waso. Wa whamanuia lea atua ilona loto. Po ua tawhe atu se manuia ia te oe ia te a uso se tasi tonu le ekalesia. Wei uina o ina o mai le taimi e whaamanuia i le atua e au mai tangata i tonu le loto. Taimi na sau wai tangata i le loto. Fono tatalo, a iana ua umatulo na malosi o tau le la vasto ina sau le vabeao. Tau nuu mai le loto le taimi e sau i le loto, e tau nuu loa siva loa. Oka seva ainga. Lau talan whai i toi ina le mato e kalesia. Ina ua maua le tala ua maliu toi ina i New Zealand wha talo whai. Poa au whea au toi wa aia i ni toi ina. Hallelujah. Whawhia fia i le atua. Oli i le atua. Tau nuu mai e le ngata i le whai taulanga. So se mea e saulotu mai lan taulanga i atea. Pea ola na te utusia. E saulotu tango i lan tanga a mai lana taulanga sa vali mai tonu tale pesele. Tā mai le tim sivalo e le leile lotu otu. Ao o fo ina le au mai alana taulanga ia te ui luma o le falesa. Hallelujah, o le taimi e lafo e taulanga. E saua au mai lana taulanga ia te a. O fai atu ile au walao taulanga. O tō wai o tō mafua anga ele avatua i el toi ina. Lana taulanga ia te o tō lango ke whaianga. Le anga ko ke whaianga. Le saua wa ina e tau te tutu atu ma le ipu e saua to ina amal taulanga i atea. Whaamanu wia i le atua. Te iloa oe langona le loto whaaftai i le atua. Hallelujah. Whaato le toi ina ne ina tā pena i le atua e whaiwhai upu mai. E whaiwhai mai a te i tātou. E whasawa mai a te i tātou i ana upu mana talama mea umana te whai. I lona olanga. Ina ia whai oe ma whaamurianga e tawhatu. Wa ana le manu ia e le sau tangata i le lotu. Lele ku sau apineru. E wa ai ia tāwita. Lele wa fo i mai apineru malona loto atoa wala whai upu ma le tupu. Le ata o tangata wa fo i mai i le atua. O le taimi o le atua e whahola ina i le nganga o apineru. E uina sawa ina maoti apineru i le limo i o apo. Ona ua whaapo ma tangata wale ina i o apo. A o le tangata na wala au ia i le atua. Aua e te fefe i le fasi le tino. Aia e fefe i le fasi le tino ma le anganga. E le mwhaia satani na fasi lo wanganga. A fasi mai i satani pe ini ana awala. Hallelujah. I le tino. E mawhai. O le tino le mea pala. E pala o le mea mawai. Aia o lo wanganga. Wana o le atua na te sila. Wana o le atua na te whamanuia. Wana o le atua. Hallelujah. E ai lo na angale le isi sili ese. Watu si mai Paulo ilo natali i whale nganga o Timoteo. Timoteo, tautua nā ma oe le ngā lue ngā le atua wato fia i oe i Efeso. O au o le tanga mua Timoteo mta abua mua whai upa sultasi suluas fultolu. O au o le tangata na mua i tau whai. O au o le tangata wato fia e le ali. A o le tangata na tau whai
na tau faaleanga. Sa o fasiotia le ekalesia, ma fasauai le ekalesia le atua. Pangale a Timoteo na o faia i lo ule malamlam, na o faia i lo ule i loa. Vai i lo ufatotua. Na laina o faia. Hallelujah. Pangale ua wala au ke riso i atia. Hallelujah. E fai ma tu funga, ma au tu o tu funga poto. E ati le fale. O le atua, o lona whaavae o Yesu Keriso. Timoteo, ia e whaamalosi ngā ruenga le atua. Pai oe ma whaa oa o mea sisili ma le mata ngofi e male lelei. Ia lelei. Oa usa o mua i tau whai. Sa o whasa wā. Sa o tau wha leanga. Pangalea na o whaia ilo. A ua tau fia ue ta mā e ke riso i le nei whaiwa. Lea e mo moli a ile loto whaftai i luma o le atua. Wana whaola mai. Vi ia leli. Praise God. Hallelujah. Lea tali i male a fine o le atua. Ile nei te ao tato i ele upo. O le areto male waina. Hallelujah. Wa whatanga e le atua le isi tangata. Na te sasa i ate oepa i eise me se seo lo uolanga ma lo uolanga. A o le tangata na e whai ma whaamanu yanga. E whai oe whai ya uma whaamanu yanga i ate. Pe ao ina o tala ngono ma ta fo i mai i le atua ma le nganga whaamauralo. Ma le loto o salamo. Vava i atu i ate ia. O le ali i ma le whaoro. Vai le atafa ma le itu o le lalangi. O tangata sasa ua, tangata sa whai i le atua. Hallelujah, o i le atou o e sa. Vava i atu i le atu nuu, ma le atu nuu. Hallelujah, la atou te vala au ngoi. E whai upu i le keriso. Whai upu i le au kerisiano ma le tino keriso. Ai whamai e su e le whaia i ate autou. La atou te whasawa i ate autou i mea uma. Ai au atou te popole. Ele o whasawa i ate autou o whasawa. Ai a mea oe whai ma awala. Hallelujah, e tali atu ai. Ma whaamanuia atu ai i ate i latou o. Latou whaaleanga mai i le tino keriso. Whai oe ma whaamanuianga. Whamai Yesu o a mea latou te whaia i ate autou, latou te leo whaia i ate oe. O le whaima i ate, o le whaati ngā i ate. Au ta pena le langi ma le ola e whaamavau. Mo oe le atali i mo a u le atali i mo oe le afine mo lana whanau. Oe whaatu o tua i lona suafa. Pamunu ia le atua i ate oe le neita e au ma nava atu le atua i ana whaamurianga. Suafa manu malo i Yesu Keriso. Tato i aifo i le amatangona nei masina. Unu i masao lo usa. Tato wa atu i whamunianga le atua i le nei masina. Mo tato wa i atu i fuanga o la tato au unanga. Ua lata mai le tai. Fai oe matangata e talia fita auli talia whaingata. Hallelujah. Praise God. Olo sa wama i tangata i ate. E whatanga i le atua le tangata e sasa i ate oe. E ele mistake e ele mena se i ate oe. Ta whapeane le nei tai au. O au o oe o i tātou o tangata ngasala. Ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Whaftaita mai lau upu. Whamanui au tangata i lunga upenga ta whailangi le nei tai au. Le alua lau sa mali le falesa ma le falesa le nei aso atoa. Whea lama le i tū o le lalangi o lo mātou whailotu whaitapua inga whaatasi. Ia i le manuia o lau fio. Mātou wala au i lau fio ia i lo uanga le lei ia i le pa i au na whaifi au. Hallelujah. O i la tō whaina mātou whaitau langa whaatasi. Iau au na fola lau tala le lei le ie. Hallelujah. Ma le tonu ma le tusa.
ia le manuia o lau fi. I watu le mea uma I lau vi inga le tama le alo ma le nganga pa ia ona o Yesu. Pa mangalo lau o ono le tangata anga sala ma lau pa inga ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Manuia le sa.